Uyangizuma. Bengikhuluma naye ekuseni akasho ukuthi awu Ndabezini. Usibusi. Siyabonga kakhulu Matiwane. Thokoza, thokoza Ndabezini. Bengisabonga nje indlovukazi eyikhona. Ezaziphila nayo indlovukazi uZinzi. Azinzisi. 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 Siyabonga kakhulu ukuthi nikhona nonke enikhona. Namhlanje sizobungaza, sizo-celebrate. It's not a lecture day. And kumele sizwe nani ukuthi unithinte kanjani uZinzi. Yini le sifundo enisitholile kuye? What have we learned from impilo kaZinziswa? Ngoba uZinziswa nomama umzala nomzala ubungekho bahlukanisa uma uzibona umama. Manje-ke mina personally yizinkokheli lezi ezingimotivatile ngancela kuzo. I remember there was a time ngizidoubta mina self uma ngiqala lo msebenzi ngoba you are swimming against the tide. Iningi labantu liyale lipraise wonke lo mbhede esikuwo. Kepha sayiqala le ndlela moving against the tide. Umuntu owanginikeza isibindi yindlovukazi uZulu. Yathi mkhulu yindlela le ama-Afrika doesn't matter ukuthi how difficult it is in the beginning, kepha bambelela mkhulu kuzoze kulunge. I'm sure naye la ekhona mekebuka emuva uyajabula. Akafani nabanye abahambe emhlabeni, kepha mebebuka emuva bathola ukuthi abantu abamnyama babhizi neyibilibotho ubukhazi. Never be uhuru izwe lingakabuyi maphela. Indlovukazi siyibonile ifunde elikhulu kundlovukazi uMam Winnie. UMam Winnie during i-struggle she was the commander of all operations la, and uZinzi was part of those operations. uZinzi, the last operation ayenza, she was almost 9 months pregnant, carrying an AK la, athatha isiqondiso from i-commander, nayi into okumele uyoyenza namhlanje, and she did it perfectly. Babuya without any harm. Andlovukazi, andlovukazi, andlovukazi. Manje-ke uthole-ke ukuthi hey, kunabantu abaqhuba ubuvaka. Ubuvaka kufuneki and uma don't be enticed by ibilibotho nobukhazikhazi, because this is what this fake life is enticing with. Noma ubona zonke lezi zinto zasesentini, ubukhazikhazi, that is not you. It's not you. Bazama ukuheha so that you become like the majority that has been captured yilobukhazikhazi. Kanti if ngabe besinamadoda namakhosikazi afana noZinziswa noMamwini, sithi mesikhuluma sikhulume igama ligcwale ukuthi they never sold us out till the end. Awukaze uzwe kuthiwa hayi, uZinzi ube no-Oppenheimer sebedecide ukuthi kuzoba njani, kepha we've witnessed indlovukazi bayibhala emaphepheni when she can't pay i-rent. Abantu bamangale ukuthi hawu, umntwana kaMandela akabhadala, akakhona ukukhokha irent kanjani? That was the sacrifice. She did. Ukuthi I was there personally in some of the corporate companies who were approaching us to come and be the ear and eyes of the stock market and the JSE. But we refused all those offers. And that not only affected us, affected iy'ngane zethu. Our children were deprived of ubukhazikhazi ney'gilibongo. Why? Because we took a conscious and the right decision ukuthi we would rather suffer than bask in this glory. We will never do that until all of us have got an opportunity to actually make a living. If ke sesivumelene sonke ukuthi indlela nayo, yingakho indlovukazi yathi mkhulu, the only thing that will solve i-problem yomuntu omnyama is black unity. Black unity and nothing else. Ngoba abelungu nabokufika la basihlakaze ngamabomu so that they are able to deal with us. Bathathe lo bamvalele ekhonweni bampromise lokhu, bathathe loya bamvalele ekhonweni bampromise lokhu. Hawu, sengiyamangala, abantu abaphuma endlini eyodwa, they are fighting in public. Why? This is what is confusing us even today, ukuthi abaholi bethu, why are they fighting in public? Basihlaza kangaka. And then nakhona, when you then investigate ukuthi yini lebalwelayo, control of the resources ezisuka kuphi? From the Republic of South Africa, which is theft. Yi-theft le nto. Manje-ke indlovukazi uZinzi ibuya kulobo bukhosi, kepha ube ngaphakathi in the belly of the beast, but wayibona le nto ukuthi cha, mkhulu, akuyona le nto. And nakhona she's getting a cue from umama Winnie, because umama Winnie warned all of us ukuthi when we continue in this direction, we are selling our people. But instead ukuthi simamele ukuthi umuntu omdala uthini, we are still enjoying the softies zabelungu. Siba nesibindi sokuyothuka umuntu omdala, "Hey Winnie," this abasambizi, bahloniphisa umama. Iy'ngane sey'mane zithi, "Winnie, Winnie, Winnie, Winnie." Amashwa-ke lo lawo ngokwesintu. Whoever did that angeke azabe right, ngoba umama khona manje iqiniso liyaphuma. Bonke labantu laba bebempenda, bampenda ngey'tori zabo-Stone. UZinzi fought a great fight to actually dispel all those lies. UZinzi knew ukuthi umama kaStone was lying. UZinzi knew ukuthi there was a footage umama kaStone ebuzwa yi-journalist ethize ukuthi yingane yakho nale, wathi, "Hayi, angazi." Dibasesuo uyayithola leyo. Kepha a lot of us knew ukuthi kunale situation eso, to a point ukuthi sathi mesifuna i-material at the SABC, we were refused, and the head of the SABC then was umuntu omnyama. So it means ukuthi everybody was on the bandwagon to attack uMamwini. Let her die naleqashaza ukuthi umbulali. Kwaziwa kahle ukuthi uStomp ubulawe yilamabhunu. Hey, this is what led ukuthi umama notata bahlukane, because i-ANC felt ukuthi umama ungcolisa igama likatata. UZinzi wafunga ukuthi, "I will never let my mother go down nale qhashaza." Ukuthi wenze into angayenzanga. So asifundeni isifundo makhetha loyalty. Loyalty. If you don't have the loyalty, awuyinkinga. Uyinkinga, you are dangerous. Ngoba kuyofika umuntu athi khona la esigodlweni. If you are weak, uzosibulala isigodlo. But we won't allow you. Sibhekile. Kanti ubhekone umoya. Uzoginqa lo moya wasesigodlweni. Never you try that. So siyabonga, sibonga indlovukazi ukuthi namhlanje uya sometimes makukhuluma ngomuntu ongasekho kuba naleyo nto ukuthi hey, iqiniso ngiyalazi sengisile nami, kepha manje I'm going to stand in front of people and say, "Hey, lo muntu beke so, hey, lo muntu beke so." Mengikhuluma ngalabantu engikhuluma ngabo, ngikhuluma ngento engiyaziyo, engiyi-experiencile to a point ukuthi umama at some point every month would go around asking iy'ngane zakhe ukuthi, "Hey, nakhu indlu seyathathwa la, ngicela uncedo." For umuntu that liberated this country, simbonge kanjani mani umama? I-ABSA ibhizi ifuna ukuthatha leya ndlu kamama. Who fought that fight wayiwina? UZinzi. UZinzi saved indlu kamama. Is there today because of uZinzi. Ah, Ndlovukazi, ah, Ndlovukazi, ah, Ndlovukazi. Eh, kumele mawuhambile emhlabeni sikhulume kanje ngawe. Eh, sikhulume kanje ngawe ukuthi uZinzi loved her mother so much ukuthi she was willing to sacrifice everything to make sure ukuthi umamakhe she's okay. So yinto mina engiyikhuzayo kini ukuthi kumele sibheke izinto makhetha, singathathwa ubukhazikhazi. Ubukhazikhazi kuyadlula nemali, kuyadlula konke lokho, kepha okhokho mebekunikeze ithuba, they gave you an opportunity for you to contribute towards rebuilding umuntu omnyama. Ngoba inkinga yethu lapho, we need to rebuild the soul of a black person and the character of a black person. Thina singamakhosi namakhosikazi, asibona abafokazana. Igazi lobukhosi runs in our veins, but we behave like abafokazana in our own country. How do we allow ukuthi abelungu are still enjoying umhlaba wethu today once we leave kulama concentration camps we call amakasi? We've glorified them, sawabiza with all sorts of nice names. Udoti lento esikuyo maphehla. Kepha umama wathi, "I'm not leaving Soweto, ngiyophuma la ngebhokisi." That is exactly what happened. Whilst other leaders bathola izindlu all over edrobheni, bashiye la kunenhlupheko, meaning ukuthi makuyile load shedding, akunamanzi, they are not affected, and yet they claim to lead the black people. How do you lead abantu when you don't feel their pain? Uyabakhohlisa. So isikhathi samaqiniso lesi manje, isikhathi samaqiniso ukuthi si-invoke the warrior spirit kaZinzi We need to walk the last mile of our struggle as a collective. It's not yet uhuru, it's not yet uhuru. And lento ifuna wonke umuntu omnyama, i-responsibility yomuntu omnyama to contribute toward rebuilding umuntu omnyama. Don't adopt i-attitude nawe ukuthi, hey, labantu laba, hayi ngeke, uma ungahamba umlungu siyohlupheka. That is the attitude ekhona manje, and that is the attitude ezoyenza ukuthi le nhlupheko and i-colonization of the mind siyidlulisele kule ngane esiyizalayo. What responsibility are we showing to le ngane uma silokho singamavaka and usaba into engekho, usaba ukufa? Sathi thina uma ungena kulo mbutho uyaphetha ngempilo yakho ukuthi uma ngifa ngifele ukuthi ngenza umsebenzi wamakhetho. Let it be. Awukwazi ukungena kule struggle esikuso ube half-hearted, enye inhliziyo ingapha, enye inhliziyo ingale. Into efunekalayo, isisombululo siyovela kithi sonke. Akekho umuntu one-solution yaleyo. Yingakho kumele sihlangane, black unity. It's no longer an option kithi abantu abamnyama, it's an obligation ukuthi all of us should be working towards a black unity. We all belong to political philosophies, all of us, but akube nebhodo elihlanganisayo outside politics and religion. In that way we will be able to actually move very faster in attaining lento esiyifunayo. Remember, sathi isikhathi sokunegotiate nabelungu for umhlaba wethu is over. Ifuna umuntu omnyama ahlangane, sikhulume ngezwe lodwa ukuthi labelungu sibanikeza 30 days, umhlaba wethu buye, and siwenze, siyenze leyo nto, siwuthathe umhlaba wethu. Sinenhlanhla namhlanje, sinenkosi yaseMangwaneni, Ndabezitha. UNdabezitha ufungile wathi, "Ngifuna ukwenza iBergville must be a shining example of what needs to happen throughout the whole country." And collectively, into besisho ukuthi once isuka eMangwaneni, wonke umuntu omnyama will be lungumele phuma phele eMangwaneni. Injalo leyo nto, ngoba into esihluphayo ekhaya, esihlupha noNdabezitha, ukuthi uMatiwane uthini mekebuke emuva? Izwe lakhe, ifa lethu lidlala belungu. Uthini uMatiwane manje-ke, makhehla? Ngoba isimo sibucayi KwaZulu, eNatal lapha isimo sibucayi, i-confusion elapha, it's unbelievable. Yingakho ngithi we cannot wait for amakhosi to resolve into yawo, izodelaya iprogress yethu. EMangwaneni is the only place currently engiyaziyo enenkosi ehluzekile la ekhaya. Injalo maphela. Manje-ke namhlanje sizo evoka lo moya wendlovukazi, umoya bowungenele uQueen Zinga, uQueen Mantantisi, uQueen Asantewa. Ungenele uMamwini noZinzi. Umuntu simbona ngezenzo zakhe. Asizwa amagama ayi-1000 umuntu elokhu akutshela ukuthi hey mina I'm great. I-greatness yakhe yirabhe lakithi. Sisile. Ezenzo zakho zenzayo. So siyayibonga iNdlovukazi. Mina personally ngiyambonga ukuthi uhambe la emhlabeni ulungisile into ethize. Sambona ebambene eyedwa. Bonke labantu beqembu lakhe or iningi labo, i-majority yabo, they were attacking them for making a call ukuthi iki umhlaba ubuye. Amabhunu amthuke lokho. Hey, sabe singena nathi ngoba asifuni ukudisturba umlungu. Once sidisturba umlungu sizoluza ama-packages ethu. Imoto yami, indlu yami izothathwa. That's a decision you are making. Ubulala wonke umuntu omnyama. So we cannot continue in that direction, Maseko. Xolela ukuthi ngiyazi ukuthi bayithanda. Ngathi manje sikhuliswe ama-France. Asikhuliswanga ama-France. Sikhule nesinkwa namagwinya ne-atchar. Once you are sacrificing for the nation, udla ibiliboko. Lapha elokishini kunengane elala ingadlile. Ngiyacela mafethu, asifundeni isifundo ukuthi yonke into iyasacrificelwa and nobody gives you power, you take it. I-power yethu, we need to take back our power. Lesambe sayoyinikeza abantu ukuthi hambani othatha ama-decisions ngathi. Siyabonga makhehla. Siyabonga, siyabonga, siyabonga. Yabona idlanzana leli. Kuthiwa vele umlilo ulayitwa idlanzana labantu. Kepha lo mlilo uthi ungabamba uvuthe sonke isikhona. Ubambe njalo maphela. Ngoba amaqhawe sewe-few namaqhawekazi. Very few. Abantu abasacabanga ukuthi it's not yet to cry. Itshaleni isabalale lento ngoba this is what needs to happen. Oh, yeah. Acheche.